Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Rohingya honnáttu areggúa sóbok loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Ibá óilde 9 lombor sóbok, nahonna. Sóbok ibár mazé nahonnar kaidaré ar mesáloré ene boyan gorá zaibou. Tóile añára lami zaigói sóbokot. Bismilláhir rohmánir rohím. 9 lombor sóbok, nahonna. Sá ofor théla só, bá ofor ka bok, sóbok, nahonna. Nahonna eén uggúa abasoré hoó zibá galor abasor fúañti nakottú niyole. Abar fori, nahonna eén uggúa abasoré hoó zibá galor abasor fúañti nakottú niyole. Hezó fori. Nahonna. Na afor na, há ofor na hon, na afor na, nahonna. Eén, a efor a sákin na eén, uggúa. A ufor ga uk, ga kinnawa afor hárbaggúa, uggúa. Abasoré, a afor a, bá afor ba, aba, sá ofor so, abaso, rá efor théla ré, abasoré hoó, há ofor a sákin hoó, zibá, zá ifor zi, bá afor théla bá, zibá. Galor, ga afor ga, lá ofor ra lor, galor. Abasor, a afor a, bá afor ba, sá ofor ra sor, abasor. Fúañti, fá ufor théla fú, wá afor nahonna wá, tá ifor ti, fúañti, nakottú, na afor na, há ofor ta hot, nahot, tá ufor théla tú, nakottú, niyole, na ifor ni, yá ofor yo, niyo, lá efor le, niyole. Nahonna eén uggúa abasoré hoó zibá galor abasor fúañti nakottú niyole. Fori so, fá ofor fo, rá ifor théla rí. Fori, sá ofor a sákin fo, so. Fori so. A afor nahonna a, í, a ifor nahonna í, a ufor nahonna ú. Eçé abar thana no zaibo, saiyó. A, í, ú. Eggúa normeli eggúa fora asé diya, normeli sádharon fora íba diya foribó. Thana no zaibo, thana no zaibo tolla. A efor nahonna e. Aññí ekká gorí tóu thani foridde ótobolla. Gunna zibá asé íba ótobolla, nakot lozairé fora fori diba. A ofor nahonna o. Zá afor nahonna za. Cá ifor nahonna cí. Bá ufor nahonna bú. Tá efor nahonna thé. Há ofor nahonna hó. Tóile hondilla óibo? A, í, ú, e, o, za, cí, bú, thé, hó. Lekó ar foró. Lá efor le, ká ofor hárbaikká lekó. A afor ra ar. Foró, fá ofor fo, rá ofor théla ró, foró. Lekó ar foró. Añti, a afor nahonna a, tá ifor ti, añti. Ciñça, cá ifor nahonna cí, ra afor ra, ciñça. Kuñça, ká ufor nahonna kú, rá afor ra, kuñça. Kuñça óine íba, kuñça no, kuñça. Baade keñça, ká efor nahonna ké, ra afor ra, keñça. Hoñsi, há ofor nahonna hó, sá ifor si, hoñsi. Hoñcoçi, há ofor nahonna hó, cá ofor co, hoñco, ra ifor ri, hoñcoçi. Keñça, dheñça, dhá efor nahonna dhé, ra afor ra, dheñça. Yárbaade íba ki de? Dheñça, dheñça, dhá efor nahonna dhé, ra afor ra, dheñça. Feñsa, fá efor nahonna fé, sá afor sa, feñsa. Hañzi, há afor nahonna há, zá ifor zi, hañzi. Hañsi, há afor nahonna há, sá ifor si, hañsi. Cuñça, cá ufor nahonna cú, Ra afor ra, cuñça. Guñça. Ga ufor nakonna gú, ra afor ra, guñça. Inor uggúa moton fori. Añti, ciñça, kuñça, keñça, baade hoñsi, hoñcoçi, dheñça, ceñsa, hañzi, baade hañsi, cuñça, guñça, mockó, hoñsi gañri, beha hañsi, keñsa dheñça, dañrar keñça, hoñra hañzi, fuñci cuñça. Tóile mockó inor uggúa hezó matá fori. Hoñsi gañri, há ofor nakonna hoñ, sá ifor si, hoñsi. Gá afor nakonna gá, rá ifor ri, gañri, hoñsi gañri. Beha, ene hañsi. Bá efor nakonna bé, há afor nakonna há, beha. Há afor nakonna há, sá ifor si, beha hañsi. Keñsa dheñça. Ká efor nakonna keñ, sá afor sa, keñsa. Dha efor nakonna dheñ, ra afor ra, dheñça. Keñsa dheñça. Dañrar keñça. Dá afor nakonna dá, rá afor ra, rar, dañrar. Ká efor nakonna keñ, ra afor ra, keñça. Dañrar keñça. Hoñra hañzi. Há ofor nakonna wa hoñ, rá afor ra, hoñra. Há afor nakonna há, zá ifor zi. Ene hañzi, hoñra hañzi, fuñsi cuñça. Fá ufor nakonna fú, sá ifor si, fuñsi. Cá ufor nakonna cú, ra afor ra, cuñça. Fuñsi cuñça. Ebar uggúa cúrut tulada moton fori aiyí. 9 lombor sóbok, nakonna. Nakonna eén uggúa abasoré hoó, zibá galor abasor fúañti nakottú niyole. Fori soó: a, i, u, e, o, za, ci, bu, theñ, hoñ. Lekó ar foró. Añti, ciñça, kuñra, keñça, hoñsi, hoñcoçi, dheñça, feñsa, hañzi, hañsi, cuñça, guñça, mockó. Ene hoñsi gañri, beha hañsi, keñsa dheñça, dañrar keñça, hoñra hañzi, fuñsi cuñça. Aijja sókode dur, onora buzí faijjó buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.